Bang. Bini lu. Boneka Caki kok jadi kobang. Ya, boneka Caki, lu nggak tahu dia siapa? Kasih tahu, Bang. Adanya Ronaldinho. Nah, Oke. Iya aja. Aduh, apaan lu jawab iya dong? Heh, sebelum lo terjebak di sini, mending lo pikir lagi dah kalau mau masuk di pengajian sini. Emang kenapa, Pok? Oh, pengajian di sini tuh nggak bagus. Gurunya kalau ngomong sambil kumur-kumur. Terus demennya tuh ke toilet aja dah. Ustadz yang tadi pelit ilmu. Jadi Empo cuma diajarin satu huruf doang tiap hari. Iya. Apaan aja? Alif, Alif, seharian aja dah tuh. Terus sampai bibirnya doer kayak mulut Empo Umi. Ah, mulut Empo Umi. Pok, nggak boleh begitu. Dia bukan doer. Kasih tau, Pok. Berkibar. Kibar. Tuh, lu bayangin dah, satu hari satu huruf. Lu tamat ikro bisa nyampe 15 tahun. Ngerti gak? Iya. Iya lagi, iya lagi. Tadi kayaknya ada yang ngomong cuma diajarin alif doang ya. Ade, Pak Ustadz, ade. Yang ngerekamnya mana? Pak Ustadz, Pak Ustadz. Hah? Ngomong-ngomong, ini anaknya ya? Iya, ini anak Pak Ustadz. Emang kenapa? Enggak, ganteng is. Bohong, Pak. Tadi diomongin tuh, Pak. Tanya aja anaknya. Gosip, gosip. Emang tadi ngomongin apa? Emang ngejelekin anak Pak Ustadz? Kagak Pak Ustadz, kagak. Ah, yang bener nih. Tadi Pak Ustadz dijelek-jelekin sama dia. Tadi ayo denger. Bilangnya apa dia? Katanya Pak Ustadz kalau ngajar hurufnya cuma sekali doang ya. Alif, alif, alif. Begitu doang kan. Kalau ngomong katanya suka kumur-kumur. Iya. Kagak kok Pak Ustadz. Ih, jangan dengerin kata-kata dia. Kalau begitu, karena kalian jadi murid ngejelek-jelekin guru ngajinya, dihukum. Bagusnya hukum apa kira-kira? Nih, hukum apa nih? Tahu. Hukum apa? Hukuman cambuk. Bagian cambuk dia tahu. Suruh ngomong tadi susah banget. Tepuk tangan dulu dong. Iya. Penggemar. Sketsa kedua lucu nggak? Lucu dong. Lumayan deh ye. Masih semangat kan? Jangan kemana-mana, tetap di Ledak Lenong Dadakan. Masih di Ledak Lenong Dadakan. Sama Sanggar Ananda. Umi. Iya, Pak. Sketsa 1, sketsa 2, udah. Sekarang sketsa ketiga. Silakan Bang Kimau. Oke. Ye, tadi ngapain emang bukan nari? Kunci stang. Oh. Itu kali ah. Bang Kimau, Kenapa? udah siap? Siap. Nah, sekarang kita serahin ke tiga empok. Nah, nanti nih Bang Kimau bakal nerima tantangan kita nih. Nanti bakal ada nih gambarnya. No. Graffiti. Gimana nih? Bang Kimau udah siap belum? Udah. Siap dong. Cakep. Siap. Silakan casting nih, Bang. Bang Kimau, graffiti. Jadi Bang Kimau cari cerita menurut gambar yang ada di belakang itu. Lu tong, yang iya. Yeay. Udah. Sampingnya lu dong. Maju. Nah. Nih, diem aja nih kayak pemalu nih. Kita buktiin dia malu nggak nih. Sini. Nah. Everybody. Ya. Lu bantuin gua asisten. Mana nih anak-anak yang gua latih? Nah, ini dia. Pertama-tama ngapain dulu? Pertama-tama kita ucapin terima kasih buat Pak Lurah yang udah datang. Udah langsung aja kita langsung praktek Kita aja. praktek ya. Lu nama lu gue ganti jadi Rahmat, nama atlet banget kan lu. Rahmat. Lu Tole. Ya. Oke pemirsa, kita ketemu lagi di acara Indonesian Open. Oke. Kita panggilkan saja pebulu tangkis kita dari sebelah kiri, Rahmat. Ya. Lalu di sudut kanan, seorang anak yang berbakat, Tole. Ya. Mainan amat Bang kayaknya, Bang. Langsung aja kita bermain dengan imajinasi. Umi jadi koknya. Bang, bang, boneka caki kok jadi kok, Bang? Ya, boneka caki lu nggak tahu dia siapa? Kasih tahu, Bang. Adanya Ronaldinho. Nah, Oke. Umi jadi kok, saya jadi net. Oke. Nah, lu jadi net. Oke, Rahmat mengumpan kok. Set, mengarah. Set. Dipukul lagi oleh Tole. Tuh. Dipukul lagi Rahmat. Set. Dan Tole, nggak nyampe nyangkut di pohon. 1-0. Tole memukul, Rahmat memukul lagi. Set. Dan nggak nyampe, pulsanya nggak cukup. Ngapain jadi kok? Lu main lagi asik-asik main, lalu ada ibu yang sedang membawa kerjaan. Masa ayah kerja sendiri? Mana sih tuh bocah? Lu berdua main mulu kagak pernah bantuin Enya. Enya suruh jemur kasur juga. Nya omelinnya. Udah sekarang sebagai hukumannya lu berdua pukulin di kasur pakai raket lu. Lu pukul sampai berubah jadi spring bed. Tahanin. Ini kasur buluk jelek hitam itu, Nya. Jadi spring bed-nya. Aduh. Pokoknya itu dari lu berdua ya. Lu pergi dulu. Dah. Jadi spring bed. Mukul di kasur buluk jadi spring bed, kayak mukul Umi jadi Nikita Willy. Cara gebuk kasur tuh gampang. Gimana? Seperti kata dia, konsentrasi. Konsentrasi. Fokus. Fokus. Kekuatan tangan ada di sini nih. Kita harus gebuk dengan perasaan. Tuh, gebuk. Kayak gitu. Karena kangen sama tenis bulu tangkis. Iya. Bintang begini doang. Hah? Lihat, lihat, lihat. Anaknya mana? Anaknya mana? Loh? Anaknya? Ketawa lagi, diem aja lu. Sketsa 1, kedua, ketiga, udah tampil. Nah sekarang yang buat yang udah main coba maju ke depan. Ayo, Mentor-mentor yang udah. silakan ke sindang. Ya. Asem, Iya. nih buat yang udah tampil tadi bakal dapat kenang-kenangan dari RCTI. Tolong diambilin, Asem. Oke. Nah, penggemar di rumah dan penggemar yang ada di studio, sekarang kita langsung aja ke tiga empok buat dapat pesan-pesan moral dari cerita-cerita tadi. Silakan tiga empok. Untuk anak-anak, kalau mau main itu boleh aja. Untuk menyalurkan hobi boleh aja. Asal kita jangan lupa ambil tugas dan kewajibannya. Pertama nih, tugas kita tuh kayak belajar yang serius, yang rajin. Bener. Terus kewajiban kita tuh ngebantu orang tua Bener. gitu, Po. Nih, kan membantu orang tua itu juga penting. Berarti lo harus sering-sering bantuin dia. Ya, jadi emang ayah orang tua. Terus lo orang apa? Orang hutan. Makasih ya penggemar yang di rumah dan penggemar yang ada di studio karena udah setia banget mantengin kita tiap Sabtu dan Minggu. Ya, sekarang Mimin sama Umi mau pamit undur. Jangan lupa tetap follow Twitternya Ledak @RCTI Ledak. Sampai jumpa lagi di episode Ledak selanjutnya. Ledak, Lenong, Ledakan. Sadar ada. Dari kampung.